Mon lambâ' makè lagu, bukan bur-lebur, mangkèn sè viral. Oh, sungguh takkan kubiarkan. Pakopak kakè, yu. Cocok, è, ko'. Sampèyan nèka niat nèko pangajiân, niat nèko orkes aslina, Bu. Sanèka, jhâ' rèng ghulâ nèka bânnè kèyaè, mon apidato bânnè èdhântè' ayat, èdhântè' dangdut. Iyâ, jhâ' lakar bânnè kèyaè ghulâ. Iyâ, bânnè ana'na kèyaè, ana'na rèng tanè ghulâ. Iyâ, kèng samar, polana mowa nga' rèng Mekka nèka dhâddhi ghulâ bhâghus. Dhibi' na'-kana' sè apidato nyagu kancana kèya. Polana nè'-kènè'. Tuni coba sè apidato rèng jhâng rajâ buru jhâ' bi' na'-kana' ètemmo jhâ' kèyaè. Mon ghulâ no ollè èlang ghulâ. Bân apidato è Dempo ghulâ. Kapan toron ghu ta' sandal èlang. Iyâ teppa'na bi' grup panajiyâ, yâ. Iyâ tèyaghi seddheng èghibâ. Lah mon dhi' ghulâ èlang sandal ta' kèra sè towa bu sè ngèco. Jhâ' nè'-kènè' grupna Dulmawi. È Bangkalan ghulâ sepèdaan. Polana samalem Bandung ghulâ sepèdaan motor. Karna sè ngallèya toko ta' nottot è bâna mobilan. Dhâddhi, pangajiân sè partama, èamba bi' tokang parkir. Ghulâ mè' la toron dhi sepèda. Mè' la cè' sopanna, cang ghulâ ta' langkong ka'ghi sepèda motor ghulâ jhâ' pamaso' ka dâlem. Mon maso' ka dâlem dhâggi' sè kalowara toko ta' bisa, cang ghulâ. Mè' la karè ta' langkong. Wah, nyempit. Pakadâlem, cong, pakadâlem, pakadâlem. È dinna' arè dhâggi' dhing kèyaè, èko. È pasongsongan marè èlang kèya. Nyetir dhibi' ghulâ bân supir, wâ-duwân supir lesso bi' ghulâ soro tèdung. Tèdung è korsi tengnga. Ghulâ nyetir, pa' èamba bi' banser pan maso'. Mobilla kèyaè. Èngghi, cang. Pa' èjhellu. È kemma kèyaè nè. Allah, dhâddhi sè ngoca' nyangghu ap-sa'ap ngarang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faz. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Shadaqallahul azim. Ulama'unal a'izza, ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru padâ ajunan sè kasempatan mangkèn hadir è ka'dinto. Ajunan sè molja Kyai Lutfi Musyaffa. Ajunan Kyai Muhammad. Ajunan Kyai Zainuddin Ya'qub. Ajunan Kyai Abdul Qawi. Ajunan Kyai Ahmad Junaidi. Ajunan Kyai As'adi. Ajunan Kyai Iksan. Ajunan Kyai Abdul Rasyid. Bân sadhâjâ para kèyaè, sadhâjâ para ghuru sè laèn nyo'on sapora. Dhân kaulâ ta' onèng satu per satu, tapè dâ' sadhâjâ sè ampon rabu sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat bhâdhân kaulâ. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tokoh masyarakat, Kalèbun seppo jhârin ghi' ka'dinto Abah Haji Muzakki. PJ Desa Jhârin ghi' ka'dinto Bapak Nur Yakin. Kepala Desa Majungan, jhughân Kepala Desa Paghâghân. bân sadhâjâ jajaran tokoh masyarakat, baik di tingkat carèk atau di jajaran apel yang hadir. Sahibul manzil wa sahibud dakwah, ghi ka'dinto Mas Imam Jasuli beserta seluruh majelis keluarga sè kasempatan mangkèn abâdâ'aghi haul yang ketiga dari almarhum Haji Ansori bin Martolo bân sadhâjâ almarhumin almarhumat dari keluargana Bapak Imam Jasuli. Jhughân keluarga kaulâ ajunan sè ampon sèdhâ kalabân parpangghiyân mangkèn, samoghâ'â padhâ'â dhâddhi noro' bhâjjhrâ. Sè partama, ngèrèng kaulâ bân ajunan amojhi bân asokkor ka Allah. È kasempatan malem mangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir alèngghi apolong è ka'dinto tempat, dâlem kabâdâ'ân sehat, dâlem kabâdâ'ân alako ta'at. Samoghâ'â alèngghi apolong kalabân saè kadhi mangkèn bânnè coma è jhârin bisaos, tapè sampè' ka akhèrat kaulâ bân ajunan bi' Allah pagghun èpapolong dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridho Allah. Sadhâjâ sè hadir samoghâ'â èpamaso' ka sowarghâ. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân shalawat bân salam ka'dinto kaulâ bân ajunan ngarep, samoghâ'â kaulâ bân ajunan sè hadir sa'at mangkèn èpamaso'a dâ' ka sèttong kalompo' bân golongan sè èsyafa'ati bi' Ghustè Kanjeng Nabi, "Yauma la yanfa'u malun wa la banuna illa man atallaha biqalbin salim." Amin, Allahumma amin. Bapak Ibu hadirin sè èmolja'aghi Allah, Asy-Syaikh Umar bin Abdul Aziz, beliau merupakan mujaddid pertama, pernah adhâbu, "Innama khuliqtum lil abadi, wa innama tanqiluna min darin ila dar." Kaulâ bân ajunan bi' Allah èghâbây ka'dinto molaè awal penciptaan, nèka aslina lakar èkaghâbây untuk saabiddhâ. Cuman, proses kaulâ bân ajunan ka'dinto ca'èpon Asy-Syaikh Umar bin Abdul Aziz, "Tanqiluna min darin ila dar." Kaulâ bân ajunan bi' Allah èpangallè dâri sèttong tempat dâ' ka tempat sè laèn. Aponapa kaulâ bân ajunan mè' èpadâ pinda, hadirin? Sè partama, kaulâ bân ajunan lambâ' bâdâ è sèttong alam nyamana alam azali. Dâri alam ka'dinto èyallè kaulâ bân ajunan èsabâ' dâ' ka alam rahim marèng seppo binè'. Salastarèna ka'dinto mangkèn kaulâ bân ajunan bâdâ è alam sè nomer tello', èngghi ka'dinto alam dhunnya. Dâri alam dhunnya kaulâ bân ajunan apinda ngallè polè dâ' ka sèttong alam sè ènyamaè alam barzakh. Salastarèna barzakh, bâru' kaulâ bân ajunan maso' ka akhèrat, salastarèna kiyamat. Dâri akhèrat nèka pinda ka tempat sè terakhir, imma ilan nar wa imma ilal jannah. Ngallè dâ' ka tempat sè ta' kèra ngallè kèya kaulâ bân ajunan èngghi ka'dinto sowarghâ. Amin, Allahumma amin. Dhâddhi kaulâ bân ajunan ka'dinto secara erruh ca'èpon Umar bin Abdul Aziz nèka tadâ' matèna, kèng coma èpinda tempat. Dhâddhi mon erroh nèka lo' matè, sè matè nèka jasad. Dhâddhi jasad kaulâ bân sampèyan nèka èpamatè, mon erroh nèka pagghun coma èyallè, èkala' dâri bhâdhân kaulâ ajunan, èsabâ' ka sèttong tempat sè anyama alam barzakh. Aponapa bhâdhân nèka mè' èpaancor, hadirin? Aponapa bhâdhân nèka mè' èpamatè? Kaulâ bân ajunan ma'lè ta' andi' sèpat sombong. Kaulâ bân sampèyan mangkèn nèka napa'a saos bisa èusaha'aghi. Mangkèn nèka, hadirin, kaulâ bân ajunan bil fulus, mulus. Kor bâdâ pèssèna. "Idza kanal modal wujidal model." Mon bâdâ modalla, mènta'a model nga' napa? Kaulâ bân sampèyan makè la lahir èlong percat, kèng mon bâdâ pèssèna bisa mancung. Kaulâ bân sampèyan makè la dhâddhi orèng Madhurâ lo' patè konèng, kèng mon bâdâ pèssèna bisa apotè. Kèng sèttong sè ta' bisa èusaha'aghi bi' kaulâ ajunan, matè. Lha matè nèka tadâ', Ka', sampè' mangkèn nèka tadâ' tambhâna. Mangkana, bi' Ghustè Kanjeng Nabi èdhâbuwâghi, "Likulli da'in dawa." Setiap penyakit nèka bi' Allah èberri' bân tambhâna bâng-sèbâng, kecuali bâdâ duwâ' parkara. Duwâ' nèka bi' Allah lakar ta' èberri' tambhâ, ma'lè kaulâ bân ajunan ta' sombong. Sè partama, al-haram, towa. Towa nèka tadâ' tambhâna, bi'. Mon la omor 90 makè ngangghuy salèbâr SD pagghun kèro. Ta' bisa nèka ta' nèng tambhâi, Ka'. Dokter ka'emma sè nambhâ'âna towa, jhâ' makè dokterra padâ towa kèya. Ta' bisa. Sè nomer duwâ', al-maut, matè. Matè nèka ta' nèng tambhâi, hadirin, ta' nèng caraè. Duwâ' nèka ta' bisa. Towa ta' bisa, mon la omor 100 ngol-ngol, Ka', ngol-ngol. Makè bâdâ lagu, "Pasang gigi palsu, kembali muda lagi." Iyâ, ngodâ polè, kèng ta' nèng pangèkè' tettel, jâ. Nèngghin konè'è. Duwâ' nèka adâ' tambhâna, hadirin. Apa-napa mè' èpasangè duwâ' nèka? Kaulâ bân sampèyan jhâ' sakènga ta' towa, jhâ' sakènga ta' matè, maka manossa nèka andi' sèpat sombong kabbhi, Ka'. Ternyata kaulâ bân sampèyan makè sombong kapan towa ambu. Lo' bisa. Napa sè èkasombonga mon la omor 100? Bhender. Ngatèla' paraban karo karè ngarèt, ta'. Abinèya polè la ta' bisa. Èngghi, Ka'? Mon la towa. Bânnè kèng ta' lebur, Bu', makè towa pagghun lebur. Coma jhâ' la dâ' bâdhina. Mon ètanya'aghi, "Lebur, Bah?" "Pagghun, Cong." Mon tek-kettek pagghun. Kèng kettek-kettek lo' bisa. La saamponna matè ka'dinto erroh nèka èdhâbu sareng ajunan Allah. Erroh nèka èsabâ' è sèttong alam, sè alam ka'dinto èkoca' alam kobhur. Bâdâ alam kobhur, bâdâ kobhurân. Duwâ' nèka ta' padâ. Mon kobhurân nèka è jhârin, alam dhunnya kobhurân. Alam kobhur nèka alam laèn, alam sè lang-ngalangè, alam sè mèsa antarana alam dhunnya bân alam akhèrat. Dhâddhi mangkèn akhèrat nèka ghi' tadâ'. Akhèrat nèka adhântè' samarèna kiyamat, hadirin. Dhâddhi mangkèn nèka ghi' adâ' akhèrat. Adâ' orèng maso' ka akhèrat. Bilâ akhèrat? Akhèrat ka'dinto nèngghi' samarèna kiyamat. Mangkèn sè bâdâ nèka alam barzakh otabâ alam kobhur sè ètempatin bi' para erroh-erroh sè ampon sèdhâ. È ka'dimma alam barzakh nèka? Ta' onèng, makè ghulâ lo' toman dâpa'. Kèng sè hadir nèka mandhâr ghi' lanjhângnga omor kabbhi. Èdu'aaghina, Bu', mandhâr omorra 70. Arapa cè' aminna, Bu'? Otabâ la èdu'aaghina ta' tè-matè sampèyan, ghi? Laènna matè kabbhi karè sampèyan, lo'-tello'anna ghâlâjâ rè-jhârina. Allahumma sholli ala Muhammad. Sementara bhâdhân ka'dinto èsabâ' dâ' ka lem kobhur, erroh èsabâ' ka alam kobhur, hadirin. Erroh ka'dinto è alam kobhur nèka èparèngè partanya'an, mangkana yuftanuna fi kuburihim sab'an. Orèng matè ka'dinto èparèngè fitna, èparèngè partanya'an è dhâlem kobhurra salama pèttong arè. Mangkana pèttong arè orèng matè nèka èpakon sodâkowen. Kadhi jhârinè mon bâdâ orèng sèdhâ pèttong arè, èsadâkaè ta' èsadâkaè? Orèng nyandhâ' sèyang malem èberri'i nasè'. Napa nasè'? Nèka sadâkana sè matè. As-shadaqatu yaumal ula, sadaqah ka'dinto neng arè partama, yabqa thawabuha ila sab'ati ayyam. Arè partama èsadâkaè, ghânjhârânna bi' Allah èpapagghun sampè' pèttong arè. Mangkana è Madhurâ bânnè coma arè partama, bân arè èsadâkaè, bân malem èsadâkaè. Apa-napa ma' parlo èsadâkaè? Erroh sè èfitna è lem kobhur, erroh sè ètanya'aghi bi' Allah, ka'dinto mandhâr salametta kalabân ghânjhârânna sodâko. Ètanya'aghi, kèng sè ètanya'aghi bânnè è lem kobhur, ca'èpon ulama, tapè è alam kobhur, hadirin. Bânnè è lem kobhur. Nèka sabâgiyân ulama adhâbu saka'dinto, karna mon partanya'an nèka è lem kobhur, bânnya' orèng matè nèka sè lo' èkobhurraghi, Ka'. Bâ, makè ta' sanèka. Orèng matè takellem è tasè', kan ta' èkobhurraghi, kassa'. Orèng matè ghâgghâr dâri pesawat. Terros agama Buddha kassa'. Jhâng kassa' kapan matè èobbhâr, ènggi? Toman nèngalè film India, kapan matè kan èsabâ' ka attas kaju, pas èobbhâr, "Ong Sang Hyang Widi Wasa." Jhâ' apa lagi, Ka'? Nèka mon sampè' èbâca pantèdung, èntar ap-sa'ap. Bânnya' orèng ka'dinto sè ta' èkobhurraghi, matè dâri attas pesawat, ghâgghâr, ta' èkobhurraghi. Matè takellem, ta' èkobhurraghi. Agama-agama Buddha nèka ta' èkobhurraghi. Dhâddhi bânnè è alam kobhur, ca'èpon ulama, tapè è alam kobhur. Terros, anapa bhâdhân ka'dinto mè' sampè' èkobhurraghi mon partanyaan bânnè è alam kobhur? Bhâdhân nèka èsoro kobhurraghi, hadirin, ma'lè ghulâ bân sampèyan ketika lotto' nèka ta' èpangghi bi' orèng. Polana bhâdhân nèka lotto', hadirin. Bhâdhân nèka bhâkal èkakan ola'. Mangkana, bâtes ngalè kobhurân nèka è dhâlem kètab fikih tadâ' bâtessa. Sè penting, mayyit èsabâ' ka dhâlem kobhur, jhâ' sakènga bâceng, bâcengnga ta' èkèdhing kalowar, bân bi' hèwan ta' bisa èmaso'è, nèka ampon cokop. Cuman sè samporna, qomatun wa bastoh. Cuman mon sè samporna, lobângnga kobhurân nèka dhâlemma qomatun, samanjengngan, wa bastoh bân sajuluwân tanang. Tapè orèng sè mu'tadil, al-mu'tadil nèka orèng dheng-seddheng, jhâ' ngokor ka Kholil Yasin pandhâ' ghâllu. Kèng maghi dâ' pandhâ' ghârrâ rè, Ka'. Jhâ' ghellâ' engkabin lagi biko ake. Maksodda sehat, Bu. Maghi dâ' pandhâ' mon ghârrâ. Binèn sapa sè nyabbhi? Makè lanjhâng mon lètto, iyâ, ko'. Allah. Mè' padâ iyâ kakè, yu. Soro molè kadâ' sè nyabbit ki, Bu. Ajâ bahaya, ajâ. Oh, lagina kaonjhângan. Allah, Ka'. Selonding lè ta' lèttoy, Ka'. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, mon sampornana ngalè kobhurân nèka dhâlemma samanjengngan bân sajuluwân tanang, tapè al-mu'tadil orèng sè seddheng. Jhâ' terlalu pandhâ', yâ jhâ' jhâng-rènjhâng ghâllu. Tako' duwâ arè ta' marè sè ngalè. Seddheng-seddheng. Cuman umpama ta' ngangghuy okoran nèka ta' ponapa, hadirin. Sè penting mayyit èsabâ'. Ketika lotto' mayyit nèka, bhunten ta' sampè' abâu kalowar. Sanèka lho. Bân ta' bisa èmaso'è bi' hèwan, ta' èkoro' bârâkay, nèka ampon cokop. Èngghi, dhâddhi kaulâ bân ajunan, bhâdhân nèka la èkobhurraghi nèka, kèng ma'lè ta' abâuwân, hadirin. Mangkana lambâ' kan di Mekkasân nèka bâdâ sè èrang, "Saamponna tello arè, erroh amit adhu Ghustè, nyo'on èdhi dâ' ka kobhur, nèngalla bhâdhân sè ancor." Kan bâdâ lambâ' ghi. Roh ngabâs dâri jhâu, dâ' bhâdhân sè ampon bâu. Enga'-enga' bhâdhân sèngko' arèya kennengngan tako'. Lambâ' ghi ngangghuy tip, ro. Mangkèn adâ' ètèpènè janda pirang, ro. Dângkè. Yâ, mangkèn maghi lagu-lagu janda pirang sè osom. Tangkè, kan? Mon lambâ' maghi lagu, bukan bur-lebur, mangkèn sè viral. Oh, sungguh takkan kubiarkan. Paha kopak kakè, yu. Cocok, èko. Sampèyan nèka niat nèko pangajiân, niat nèko orkes aslina, Bu. Sanèka, jhâ' rèngan ghulâ nèka bânnè kèyaè, mon apidato bânnè èdhântè' ayat, èdhântè' dangdut. Iyâ, jhâ' lakar bânnè kèyaè ghulâ. Iyâ, bânnè ana'na kèyaè, ana'na rèng tanè ghulâ. Iyâ, kèng samar polana mowa enga' rèng Mekka nèka dhâddhi ghulâ bhâghus. Maso' akal, yâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. La saamponna manossa ka'dinto, hadirin, maso' dâ' ka alam barzakh, maso' dâ' ka alam kobhur erroh nè, maka ditanyakan selama 7 hari. Cuman sebagian ulama nèka adhâbu, è dâlem kobhur nèka sè èsèksa nèka bânnè coma pèttong arè, mon calaka sampè' kèyamat bâdâ sè pagghun èsèksa, hadirin. Dhâddhi sudah ada persekot, ada DP. Mangkana, ketika bâdâ orèng sèdhâ bi' sè odi' ka'dinto ènyo'onnaghi sapora, èsadhâkaè, èdu'aaghi, ma'lè sè bâdâ è dâlem kobhur umpama dâlem kabâdâ'ân calaka èobâ bi' Allah èpadhâddhi bhâjjhrâ. Malaèkat atanya nèka sabâgiyân dhâbu, nèka nèng ennem partanya'an. Cuman ennem partanya'an ka'dinto ca'èpon ulama, bânnè coma pèttong arè, bâdâ sè adhâbu sampè' 100 taon pagghun ta' marè, hadirin. Mungkar Nakir nèka nyama jenis. Mungkar Nakir nèka bânnè kaduwâ, Ka'. Padâ bi' adhâbu polisi bân TNI. Polisi TNI nèka bânnè duwâ', ajuta'an. Mungkar Nakir nèka padâ. Mangkana jhâ' kobâtèr ta' mèlo, tora sakabbhi budiyân. Enten ongghu, makè napa èjhârin saarè, pas matè 10 orèng saarè. Mungkar Nakir nèka ta' kèra bhândhung, ta'? Bânnè, wah, marrob buka, dhuli jâwâb, Cong, aghâr ngallè engko' rè. Bhândhung malaèkat. Ta' bhândhung. Lo' bhândhung malaèkat. Ètoghuwi ghulâ bân ajunan. Lah, ternyata è dâlem kobhur ka'dinto, hadirin, ajâwâb ta' ajâwâb ka'dinto bânnè èokor dâri pènter, bânnè èokor dâri pèlak, tapè èokor dâri amal. Mangkana kobhurân nèka èkoca' darul amal. Kobhurân nèka romana amal. Dhâddhi, maso' ka kobhurân nèka ta' èokor polana S2, S3, es batu, enten. Ta' èokor bân SS nèka. Makè la mangkèn apal ka jâwâbânna budiyân ta' bisa, hadirin, mon amalla jhubâ', ta' kèra bisa ajâwâb. Ghulâ bân ajunan makè ta' onèng ponapa mangkèn, kèng mon lakona saè, paraddhu ka Allah, jhâ' kobâtèr amal sè ajâwâb budiyân. Jelas? Dhâddhi mangkèn nèka sama sekali ta' berpengaruh ka dâlem kobhur. Kholil Yasin ca'na orèng ustad, èngghi ustad èjhârin, kèng mon maso' ka dâlem kobhur, ambu sè ustad. Ta' kèra pas malaèkat, pas, "Ha, ta' langkong, Tad." Ghulâ pas ajâwâb, "Iyâ, jhâ' rèng ghulâ ustad, ko'." Malaèkat pas adhâbu, "Iyâ, nyaratat, nyaratat, ko'." Sè bâdâ kèyaè, bâdâ ustad nèka mon è dhunnya, hadirin. Mon ka dâlem kobhur nèka adâ' kèyaè napa adâ', adâ' ustad padâ kabbhi napa ca'na lakona. Mangkana ghulâ bân sampèyan jhâ' ter-kobâtèr. Polana ghulâ bân sampèyan sè orèng biyasa, orèng tanè, Bu, mon amalla bhâghus, salamet. Karna dhâbuna Allah, "Inna akramakum indallahi atqakum." Sè palèng molja mongghu Allah nèka sè palèng tako'. Dhâddhi, mon masalah urusan dherajat nèka coma è dhunnya. Mon la maso' ka dâlem kobhur nèka èlang dherajat nèka. Èkanto maghi ustad, èkanto maghi kèyaè maso' ka dâlem kobhur, èlang ustadda. Ta' osa ka dâlem kobhur, entar ka Mekka bâ umroh, makè la èkanto kèyaè, dâpa' ka Mekka, èdâ' rèng celleng sokona èngghi. Artèna dâ' remma, ghulâ bân ajunan pongghi odi' amal sè èambuwâghi. Karna ghulâ bân ajunan ketika bâdâ è dâlem kobhur, sè bâdâ è dhunnya mangkèn nèka napa'a saos posisina ghulâ bân ajunan è dâlem kobhur ta' ètèngalè ka'dinto. Tapè sè palèng bhâghus amalla, sè palèng beccè', "Ayyukum ahsanu amala." Mè' èpabâdâ matè bâdâ odi', salaèn manossa nèka ma'lè ta' sombong, ma'lè èpangghi sèra sè bisa jhungghus bhâghusân, sèra sè bisa jhungcè'-beccè'an è dâlem lakona, mandhâr teppa'a kaulâ ajunan sadhâjâ. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Jhâ' Siti Fatimah saos, hadirin. Siti Fatimah èsabâ' ka dâlem kobhur nèka, lho. Kobhurân nèka bâdâ sowara sampè' sahabat nèka mèreng kabbhi ka sowarana. Abi Dzarrin nèka pas ngoca' ka kobhurân, "Ya qabru, atadri manil lati ji'na biha ilaik? Hadhihi Fatimatu bintu Rasulillah, wa zaujatu Ali al-Murtada, wa Ummul Hasan wal Husain." Kobhurân, kakè tao sapa sè èsabâ' ka kakè rè? Arè Siti Fatimah, pottrana Kanjeng Nabi, kobhurân. Rajina Sayyidina Ali, rèng seppona Hasan bân Husain, Kobhurân ghu ta' pas ajâwâb, Ka'. Sampè' sè bâdâ è dhing kobhur nèka mèreng ka sowara nèka. "Ma ana maudhi'u dzi nasabin wala hasabin wala malin, walakinni maudhi'u man kathurat hasanatuh." Sèngko' kobhurân jiyâ bânnè kennengnganna orèng tèngghi pangkat, bânnè kennengnganna orèng andi' dârâjhât, bânnè kennengnganna orèng molja, bânnè kennengnganna orèng alèm, tapè kennengnganna orèng andi' amal. Enga' sapa'a bhâi maso' ka engko' mon amalla beccè' bhâkal salamet. Kèng sapa'a bhâi maso' ka engko' mon amalla jhubâ' bhâkal calaka. Sè èsabâ'â Siti Fatimah, pottrana Kanjeng Nabi, kobhurân ajâwâb sanèka. Siti Fatimah, apana polè karo Bung Tima jiyâ? Kholil Yasin matè, sampèyan noro' pangoca' kobhurân arè Kholil, yâ, sambhungnga bèk-bèk tas kodium, ro. Bâdâ nè'-kènè' kèng ghântheng. Umpama. Kobhurân jiyâ ajâwâb kèng ghulâ bân sampèyan ta' ngèdhing. Apana polè karo Kholil Yasin, makè sè ngoca' maso' empèr co'a kabbhi, kok. Mangkana kaulâ bân ajunan anyo'on bân usaha, pon ghi' bâdâ kasempatan torè kaulâ bân ajunan pabhâghus lako, ma'lè padâ bhâjrâ, ma'lè padâ salamet. Amin, Allahumma. Bân sè merupakan istimewa, hadirin, untuk umat Nabi Muhammad, khusus nèka, untuk umat Nabi Muhammad. Ternyata kaulâ bân ajunan ketika ampon nyèmpang dâri sèttong alam, alam dhunnya, ngallè dâ' ka alam barzakh, ngallè dâ' ka kobhurân, maka kaulâ bân ajunan ka'dinto bisa ètolongè bi' orèng sè ghi' odi'. Nèka khusus umat Nabi Muhammad nèka. Umat-umat laèn ta' bisa. Mangkana, "Am lam yunabba' bima fi suhufi Musa wa Ibrahim alladzi waffa, alla taziru waziratun wizra ukhra, wa an laisa lil insani illa ma sa'a." "Am lam yunabba' bima fi suhufi Musa?" Apakah tidak diberitahukan apa yang ada di suhufnya Nabi Musa? "Wa Ibrahim alladzi waffa," dan yang ada di suhufnya Nabi Ibrahim. Tidak bisa menanggung dosa orang lain dan juga tidak bisa menerima pahala kecuali yang dilakukan sendiri. Sè ta' bisa ngaollè ghânjhârân mon ta' èkalako dhibi' nèka suhubbhâ Nabi Musa bân suhubbhâ Nabi Ibrahim. Dhâddhi, umat-umat lambâ' nè mon ta' alako ghânjhârân dhibi', ta' bisa narèma ghânjhârân. Ayat nèka mangkèn pas èkabâlâ ka ghulâ bân sampèyan. "Wa an laisa lil insani illa ma sa'a." Manossa ta' bisa ngaollè ghânjhârân mon ta' èkalako dhibi'. Dhâddhi, mon bâdâ orèng matè è Jhârin, pas èkèrèmè Yasin dâri Jhârin, maka Yasin nèka ghânjhârânna ta' dâpa'. Polana Allah adhâbu, "Wa an laisa lil insani illa ma sa'a." Hadirin, ayat lakar bâdâ kèng èketthok, èkala' konco' ngetthok. Sè ta' bisa narèma ghânjhârân nèka mon bânnè umat Nabi Muhammad. Mon umat Nabi Muhammad bisa ngampong ghânjhârân, Ka'. Buktèna, dhâbuna Allah, "Walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim dzurriyyatahum wa ma alatnahum min amalihim min syai'." Na' poto sè noro' lakona rèng towa, maka budiyân bisa ngampong sowarghâna orèng towa. Ngampong, "Wa ma alatnahum min amalihim min syai'." Kèng makè èampongè ghânjhârânna ta' lowang sama sakalè. Èpangampong gratis. Dâri ayat nèka bi' ulama èdhâbuwâghi bahwa untuk umat Nabi Muhammad nèka bisa èampongaghi ghânjhârân. Mangkana Yasin nèka èkèrèmmaghi ghellâ' ghânjhârânna. Bârâmpa Yasin sè èbâca, èkèrèmmaghi dâ' ka almarhum Bapak Haji Ansori bin Martolo. Maka kalabân kèrèman Yasin ghellâ' sè sèdhâ ka'dinto bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èpasalamet. Èkèrèmmaghi, Ka'. Mangkana lambâ' ketika Gus Dur ètanya'aghi polana NU nèka ngèrèm Yasin, ngèrèm tahlil. Ètanya'aghi Gus Dur, "Ya Gus, masa' dâpa' ngèrèm ghânjhârân Yasin ka alam kobhur?" Ca'na Gus Dur, "Dâpa'." "Ma' ètemmo, Gus?" "Engko' mon ngèrèm Yasin lo' toman èpabâli rèya." Nèka jâwâbbhâ Gus Dur. Dhâddhi, ta' osa ruwet-ruwet, dâpa' adâ' ta' dâpa'. Mon ghânjhârân ta' bisa èkèrèmmaghi, hadirin, Nabi Muhammad ta' ngajhâri badal haji. Anapa badal haji mè' èollèyaghi? Karna lakona èbâghi ka sè sèdhâ, ma' bisa. Ternyata ghânjhârânna sè odi' nèka bisa èkèrèmmaghi, nèka untuk umat Nabi Muhammad. Mon bâdâ sè adhâbu ta' dâpa', nèka bânnè umat Nabi Muhammad, tapè umat-umat sabellumma. Jelas? Jelas, ghi? Mangkana jhâ' ambu kèrèmè ghânjhârân bângaseppo nèka. Mon dâri ana', napa-napa polè kèng pas sampè' èkèrèmè ghânjhârân nga' mangkèn nèka. Kèng ana' alako bhâghus bhâi ghânjhârân dâpa' ka rèng seppo. Mangkana èdhâbuwâghi bi' ulama, "Sholahul aba bi sholahil abna." Rèng towa sè ampon sèdhâ nèka bhâkal salamet, bhâkal bhâjjhrâ ghârâ-ghârâ kalakowanna ana' sè ghi' odi' bâdâ è dhunnya. Abhâjâng, ngajhi, asadâko, adzikir, awirid. Setiap kalakowan bhâghus sè èkalako bi' ana', ghânjhârânna èpaghili ka rèng towa. Tafaddalallahu bi kitabil auladi lil walid. Setiap ghânjhârânna ana' aghili ka rèng towa, meskipun ta' èhosossaghi pagghun dâpa'. Sè naghin hosos nèka mon ka tatangghâ, sè naghin hosos nèka mon ka orèng laèn, mon bi' ana' ka rèng towa nèka ta' naghin hosos. Maksodda ta' naghin hosos nèka, ta' èhosos bhâi dâpa', napa-napa polè èhosos jhung dâpa'an. Dhâddhi, sampèyan pas ambu sè èhosos, hosos ya torè. Kèng ta' èhosos, makè ta' èhosos sè mon dhi' ana' ka rèng towa dâpa'. Ana' apa ma' dâpa'? Ana' nèka amalla rèng towa, Ka'. Ana' nèka amal. Ma' koca' amal. Sè dhâddhi ana' ghu ta' empiyan, kan? Bân sampèyan. Èngghi. Terros ana' nèka èparajâ, sampèyan nyarè nafako. Ghi' kènè', nèka sè nyosowè 2 taon. Èkamalarat ana' nèka. Mangkana setiap kalakowan ana' ka'dinto bi' Allah èpaghili ka rèng towa. Ana' nèka amalla rèng towa, molaè dâri tadâ' sampè' ka bâdâ, sampè' ana' towa. Sèra sè rèpot, sèra sè alako, jhâ' rèng seppona, ta' èngghi, Bu? Bapa' mangkat ghi' lagghu molaè lem-malem, ta' to panas, ta' to ojhân, tengnga dâgâ bungko', ghârighi' dâgâ dhâddhi pol-empol kabbhi, Ka'. Ta' ètemmo sè kemma sè tek-entek lo, pas jâ-rajâ kabbhi. Èngghi, Ka'? Ta' iyâ, Bu? Yâ, embu' nèka makè ta' alako kalowar è roma, lakona ta' bu-ambu nèka, molaè jâgâna tèdung sampè' tèdung polè alako tho', tèdungnga ghi' èkalako. Tangkè, Bu. Mangkana sampèyan nèka, pottrana sampèyan sè alako ibâdâ, jhâ' kobâtèr aghili ka sampèyan budiyân. Amin. Mangkana mangkèn nèka usaha dâ' remma carana pottra nèka ma'lè saè. Karna ghulâ bân sampèyan budiyân ketika sèdhâ, arepan nèka dâri kamma? Dâri pottra. Mon bi' ana' èsodâkoè nga' mangkèn, Bu. Salamet orèng seppo nèka, hadirin. Amin. Karna arepan rèng towa nèka ana'. Mangkana rèng lambâ' nèka mon rèng matè èsadâkaè bi' ana' kan ènyamaè rebbhâ, kas. Arapa mè' ènyamaè rebbhâ? Polana sè matè rep-ngarep dâri bâbâ. Iyâ, ongghuwân, Bu. Rep-ngarep dâri bâbâ, ko ngarep dâri ana', ngarep dâri kompoy sanèka. Kan sanèka rèng lambâ', Ka'. Kala ènyamaè mantan ta' kèng polana èman-oman bân pelotan. Kala ènyamaè manto ta' kèng polana manyaman na' poto. Ma' ènyamaè bellija, marè èbelli èpajhâjhâ. Ma' ènyamaè landhu', akellan sè manondhu'. Ma' ènyamaè bhuju', ghi' ta' sobbhu la toju'. Ma' ènyamaè jhârângkong, kadhâng ajhârângghâ', kadhâng ajhurukong. Ma' ènyamaè tongket, kadhâng ètongtong, kadhâng ètekket. Maso' pa' èko, èko. Mon ètekket maso'. Yâ maso' pa' èko maksodda. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana lambâ' pa' ènyamaè rebbhâ. Anapa sè matè nèka ngarep adâ' laèn dâri na' poto? Dâri sèra polè, hadirin? Mangkana kaulâ bân ajunan pongki bâdâ kasempatan torè na' poto kaulâ bân ajunan pasaè, ma'lè kaulâ bân ajunan budiyân ketika sèdhâ bâdâ sè adu'aaghi, bâdâ sè ngèrèmè ghânjhârân, bâdâ sè ngèrèmè sodâko. Bahkan, nèka la karè pakon bi' Ghustè Kanjeng Nabi, "Irhamu mautakum bid-du'a awis sadaqah." Irhamu, nèsèra sampèyan kabbhi, mautakum, dâ' ka orèng sèdhâna sampèyan kabbhi, bid-du'a, kalabân èdu'aaghi, awis sadaqah, otabâ kalabân èsadâkaè. Ternyata orèng sèdhâ nèka kalabân èdu'aaghi bi' sè odi', kalabân èsadâkaè bi' sè odi', ka'dinto dhâddhi lan-jhâlânna salamet, hadirin. Mangkana orèng lambâ' jhâ' sakejjhâ' rebbhâ, jhâ' sakejjhâ' rebbhâ. Zaman lambâ' nèka, Ka', mon malem Jum'at, ghuru ngajhi nèka ta' osa atana, èkèrèm bi' tatangghâ, èrebbhâi bângaseppo sè sèdhâ. Bhender? Mon zaman lambâ', ghuru ngajhi nèka mon malem Jum'at ta' osa atana, bânnya' rebbhâ. Mon mangkèn maghi ghuru ngajhi mon ta' atana, kèpa. Adâ' apa-apa satèya. Apa mon lambâ' èkèrèm mon malem Jum'at, ro, Bu? Iyâ, jhâ' laèn sampèyan, Ka'. Jhâ' lambâ' nèka ngastètè mon ka kèyaè. Lambâ' kèyaè ma' andi' pao, ghâgghâr nèka ta' bângal ngala na'-kana' nèka. Èbâddhâi ghi' lagghu èterraghi. Mon mangkèn pao ghâgghâr, kèyaè andi' ajâm ngerremmè, èlang tellorra, hadirin. Enjâ' ta' parang-perangan sè duwâ' rè. Dhibi' na'-kana' sè apidato nyagu kancana kèya. Ola nè'-kènè'. Bânnè sè lan saghâjâ', sè lan sè apidato. Nè coba sè apidato rèng jhâng rajâ buru jhâ' bi' na'-kana' ètemmo jhâ' kèyaè. Mon ghulâ no ollè èlang ghulâ. È Bhângkalan marè èlang, è Sumenep marè èlang ghulâ. È Mekkasân èlang sandalla. Bân apidato è Dempo ghulâ. Kapan toron ghu ta' sandal èlang? Iyâ teppa'na bi' grup panajiyâ, yâ. Iyâ tèyaghi seddheng èghibâ. Lah mon dhi' ghulâ èlang sandal ta' kèra sè towa, bu' sè ngèco. Jhâ' nè'-kènè' grupna Dulmawi. È Bhângkalan ghulâ sepèdaan, polana samalem bhendhung ghulâ sepèdaan motor. Karna sè ngallèya toko ta' notto tèmona mobilan. Dhâddhi, pangajiân sè partama, èambâ bi' tokang parkir. Ghulâ mè' la toron dhi sepèda. Mè' la cè' sopanna, cang ghulâ ta' langkong, Ka', ghi' sepèda motor ghulâ jhâ' pamaso' ka dâlem. Mon maso' ka dâlem dhâggi' sè kalowara tako' ta' bisa, cang ghulâ. Mè' la karè ta' langkong. Wah, nyempit. Pakadâlem, Cong, pakadâlem, pakadâlem. È dinna' arè dhâggi' dhing kèyaè, ko'. Adâ' ètonton ka dâlem ghulâ. Ngara kapan apidato pas ngen-kangen, masih ghellâ' sè amit ro ngara èko. Ella kapan kalowar, ètemmo sepèda, la temmo kalowar dhibi' la bân berkadhâ bhârâng. Cang ghulâ herra ta' man-toman jhuko bi' ghulâ. È Pasongsongan marè èlang kèya. Nyetir dhibi' ghulâ bân supir, wâ-duwân supir lesso bi' ghulâ soro tèdung. Tèdung è korsi tengnga. Ghulâ nyetir, bâ' èambâ bi' Banser pan maso'. Mobil kèyaè. Èngghi, cang. Bâ' è jhellu. È kemma kèyaè nè. Allah, dhâddhi sè ngoca' nyangghu ap-sa'ap ngarang. Maghi dhâddhi penceramah mon nè'-kènè' mellas, ah. Kèng karo ontongnga mon nè'-kènè' rè dhemmang, Bu. Dhâddhi makè abit lo apa-apa. Bhunten nè kanto maksodda makè la. Wes, wes, embu, embu, cara. Sapa mon nyèma' lambir, Ji, men? Allahumma sholli ala Muhammad. Mala dhâbuna Kanjeng Nabi, sadhâka nèka ta' kodhu bânnya' sè masalamet. Dâlem sèttong hadis, "Ittaqun nar walau bisyiqqi tamrah." Tako'a sampèyan kabbhi dâ' ka naraka walau bisyiqqi tamrah, sakalipun asadhâka kalabân sasèbâ' korma. Artèna, sasèbâ' korma nèka la èsadhâka'aghi bisa dhâddhi dhâng-adhângnga naraka, hadirin. Sasèbâ' korma, Ka'. Pas dâ' remma mon pas cè' rajâna nga' jhi teng-teng. Mangkèn ghulâ mangkèn bângal nyaksè'è. Haji Ansori bânnè karo cellep, gumigil. Apa kajhâbhân rajâna? Mon sasèbâ' korma bi' bisa masalamet, hadirin. Pas dâ' remma sè tèghâ satanèyan èparèngaghi laèn sè dhing kèyaè. Pas sampèyan èberri' tong-ngèdhâng. Sasèbâ' korma nèka la masalamet, hadirin, kalabân sodâko nèka. Apana polè pas bânnya' ghâtèka ka'dinto. Jelas, jelas iki. Makana Nabi Muhammad nèka, setiap kèngèng sataon dâri wafatta Siti Khadijah, "Dzabaha syata fayuqatti'uha a'dha'an wa yub'itsuha li shadaqa'iqi Khadijah." Kanjeng Nabi setiap sataon dâri wafatta Siti Khadijah, Kanjeng Nabi ka'dinto nyambelli embi', bi' Kanjeng Nabi ètogel èpanè'-kènè'an, pas ècèr-cèr ka tatangghâ èghâbây sadhâka dâri Siti Khadijah. Hadis nèka sè èghâbây dalil haul, bahwa ketika ollè sataon, èbâdâ'aghi acara sataon, ma' sataon. Kanjeng Nabi setiap sataon ka'dinto asodâko dâri Siti Khadijah. Bân Kanjeng Nabi setiap sataon aziarah dâ' ka makam syuhada Uhud. Kanjeng Nabi nèka entar, hadirin. Bahkan Kanjeng Nabi entar dâ' ka Baqi, adu'aaghi setiap sataon Kanjeng Nabi. Mangkana haul nèka bâdâ dalilla, hadirin. Haul nèka sataon artèna. Mangkana neng bab zakat, mon andi' emmas, dâpa' sanisop, bân dâpa' sahaul. Napa sahaul? Sataon sahaul nèka. Mon 2 taon, haul yang kedua. Mon 1000 arè, haul yang ketiga. Apa mangkèn nèka bâlâ tadâ' dalilla? Mana dalilnya? Kan sanèka mangkèn. Kelompok-kelompok di luar NU. Kamma dalilla haul? Ya, mon nyarè hadis sè bâdâ terop, bâdâ berkatta, bâdâ sound system aja, tadâ' mangkèn sampè' kiamat korang 5 arè. Kèng mon Kanjeng Nabi sè nga'-ngènga'è ketika kèngèng sataon, èsadhâkaè bi' Kanjeng Nabi, nèka haul. Nèka noro' Kanjeng Nabi, hadirin. Dhâddhi sè ngoca' noro' Kanjeng Nabi ka'dinto ghulâ bân ajunan, ca'èpon ulama, Maksodda sè èkalako Kanjeng Nabi nèka napa bi' kaulâ bân ajunan ètoro', nèka ampon noro' Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ajuba'an, kaulâ bân ajunan asarongan. Sampèyan makè asarongan nèka noro' Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nèka ajuba'an. Kanjeng Nabi ka'dinto, hadirin, odi' è padang pasir. Kehidupannya di padang pasir. Jubâna Kanjeng Nabi nè maksodda notobhi aurat. Dhâddhi ajunan makè asarongan kor notobhi aurat nèka noro' Kanjeng Nabi. Mon pas sarong bid'ah, Kanjeng Nabi ta' asarongan. Iyâ la ajuba'an. Marè ajuba'an pakat tamba mon ta' tabârângka', yâ. Lha kan bhidhâ, hadirin. Kanjeng Nabi adhâ'âr angghuy tello ghârighi', tiga jari. Kaulâ bân sampèyan lèma ghârighi'. Bid'ah. Kanjeng Nabi tello ghârighi'. Mon noro' Kanjeng Nabi kodhu tello'. Engkèn dhimèn. Kanjeng Nabi adhâ'âr ngangghuy tello ghârighi', sè èdhâ'âr nèka roti, sè èdhâ'âr korma. Èjhârin kan maronggi. Yâ tontang pamèrèng èro dâ' iyâ. Lha mon kan maronggi angghuy tello ghârighi', bilâ sobbhu ta' marè, kan? Akhèrra bi' ulama, Kanjeng Nabi ka'dinto adhâ'âr ngangghuy tello ghârighi' nèka nonjhu'aghi dhâ'âr Kanjeng Nabi nèka ta' bânnya'. Sanèka lho. Dhâddhi sè èkoca' noro' Kanjeng Nabi, sampèyan makè ta' kodhu ngangghuy tello ghârighi', kor adhâ'âr sakonè' nèka noro' Kanjeng Nabi. Makè tello ghârighi', mon satala mè' kaduwâ èghemmet. Ajâ nyawana noro' Kanjeng Doso. Jelas? Pon. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lalu setelah alam barzakh, baru nanti hadirin terjadi yang namanya kiamat kubro. Matè nèka kiamat sugro. Lah, setelah kiamat, bumi hancur sehancur-hancurnya. Bi' Allah èojhânè selama 40 arè, 40 malem. Ghu ta' dhâri kobhurân ka'dinto, hadirin, pas jâgâ polè manossa nèka. Kaulâ bân sampèyan nèka pas jâgâ polè. Erroh sè bâdâ è alam barzakh èpabâli bi' Allah dâ' ka bhâdhân sè bâdâ è dâlem kobhur. Bhâdhân sè ancor èpabungkol polè. Nèka sè maksod ghellâ' sè èbâca, "Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin." Bi' Allah kaulâ bân ajunan budiyân bhâkal èpaodi' polè, bhâkal èpajâgâ polè. Ketika ayat nèka toron, Asi bin Wa'il nèka lo' parcajâ. Asi bin Wa'il pas ngallè kobhurân, tolang sè cor-ancor pas èlong-polong. "Ya Muhammad, ayuhyi rabbuka hadhil 'idhama ba'da ma baliya wa rama?" Pangèran sè kemma sè maodi'a tolang sè ancor padâ bân rèya, Muhammad, mè' cè' nakalla kakè. Nabi Muhammad ta' ajâwâb, Allah sè ajâwâb. Jâwâbânna bi' Allah èsabâ' è Yasin jhughân. "Qul yuhyiha alladzi ansha'aha awwala marrah wa huwa bikulli khalqin alim." Kabâlâ Muhammad, sè maodi'a tolang jiyâ sè aghâbây dâ'-adâ'eng lambâ'. Napa maksodda? Aghâbây dâ'-adâ'eng bhâi bisa, napa-napa polè la dhâddhi kèng budhu ta' bisa mabeccè' Pangèran. Jelas? Mangkana, sapa sè maodi'? Allah. Enten ta' èjâwâb Allah, Ka', tapè èjâwâb, "Alladzi ansha'aha awwala marrah." Sè maodi'a polè, sè aghâbây dâ'-adâ'eng lambâ'. Mon aghâbây dâ'-adâ'eng dâri tadâ' ka bâdâ bhâi tokang, napa-napa polè la bâdâ, kèng rosak pa' ta' tao mabeccè'. Jepang aghâbây Jupiter. Mangkèn Jupiter pas sekkoka matè. Rantèya pegghâ'. Ta' bisa Jepang mabeccè' Jupiter. Sè aghâbây Jupiter bhâi tokang, Jepang napa-napa polè mabeccè' kèng bhârâng budhu nèka. Aghâbây tokang. Napa-napa polè la bâdâ kèng rosak ta' tao mabeccè'. Mangkana kaulâ bân ajunan èpajâgâ polè, èpajâgâ è attas kobhurra. Mangkana bi' ulama, mon ngobhurraghi mayyit, papolong sakaluwarga'an. Karna yaumal ba'si ka'dinto bâdâ sè adhâbu sampè' 7 taon, hadirin. Dhâddhi èpajâgâ è attas kobhurran nèka neng-enneng adântè' mahsyar, nèka ca'èpon bâdâ sè adhâbu 7 taon. Mangkana mon èpapolong bân sakaluwarga'an nèka bâdâ bhârengnga budiyân. Kakè, iyâ, dimma è dinna', Ka'? Jâgâ nèka cem-macem, ca'èpon, Ka'. Molaè jâgâ nèka la ampon cem-macem. Ada dibangunkan dari kubur itu mukanya seperti muka rangga. Rangga-rangan. Sèra nèka, orèng sè ngangghuy èlmona rang-ghârângan. Sèyang tèdung, malem dâ' karèn sanyo. Ah, nèka kalowar nga' rang-ghârângan. Bâdâ sè kalowar nèka asèkot ketthang. Saraka. Kèng la pas dhing orèng èkala' kabbhi, sè è lao' èrebbhu', sè è dâjâ èrebbhu', sè è tèmor èkala', sè è bârâ' èrampas, ketthang budiyân. Orèng jârèya sè hadir, tèra' padâ bân bulân pornama sampèyan. Jârèya bi' Allah èpasalameddhâ. Jârèya maso' sowarghâ. Terro maso' sowarghâ, Bu'. Jârèya dhuli matè. Koca'na terro maso' sowarghâ, Bu'. Maksoddhâ budiyân. Ta' ènggi, Bu'? Kèng mangkèn mandhâr ghi' lanjhângnga omor. Mandhâr ghi' tekka' hajhât. Amin, Allahumma. Lalu di mahsyar itu, hadirin, salastarèna yaumal ba'si dibangkitkan. Lalu terjadi yang namanya yaumal mahsyar, èpakompol, èpapolong orèng sadhunnya. Arè sè mangkèn miliaran kilometer nèka lho, ètarèk. Ada yang menyatakan 1 mil, bâdâ sè adhâbu 1 dzira' dâri cèthak. Mangkana neng mahsyar ka'dinto, tempat nyèksa pertama kali mahsyar nèka. Sampè' orèng kafir nèka mènta ka Pangèran, "Allahumma aghitsna hatta ilan nar, ya Allah. Dân kaulâ kor la pakalowar dâri mahsyar, dân kaulâ kor la panyèmpang dâri mahsyar." Èsabâ' ka naraka nomer bârâmpa'a bhâi. Arana nyangghu cellep naraka. Padahal, hadirin, orèng nèka maso' naraka, mon pas èkala' èangkès dâri naraka, pas èsabâ' ka mahsyar, è mahsyar nèka ngèddhâ. Sakèng dâri nyamanna mahsyar ètèmbhâng naraka. Naraka nèka, hadirin, ca'èpon ulama, mon èbhândhingngaghi apoy sè bâdâ è dâpor, apoyya sampèyan, ro, Bu'? Naraka nèka apoy nomer sèttong, apoy sè èkanto kassa nomer 70. Dhâddhi apoy sè èkanto kassa cè' cellep mon ètèmbhângngaghi apoy naraka. Nomer 70, Ka'. Lo' panas sakalè. Mangkana polana nomer 70 bi' rèng jârèya kan èkennyot apoy dinna'. Iyâ, cè' la karo nomer 70. Kèng makè nomer 70 sè èkennyot buri' ngroko. Apa makè 70 mon pas èbâlik ambu, Ka'. Padahal nomer 70, pas enga' napa naraka, hadirin? Adhu, mangkana dhât-ngodâdhân mangkèn mon lebur ka paraban pas ngoca', "Gunung tinggi kan kudaki, lautan api kuseberangi." Prèt, pappa'an takaè dimma. Iyâ, pas, "Lautan api kuseberangi," jhâ' nèddhâ' cèng-bucèng alèntèng sokona, pas, cè'. Panas naraka nèka, hadirin. Kèng nyo'on ka Allah, mandhâr ta' nyeddhi ka makè sakejjhâ' kaulâ bân ajunan. Mandhâr ta' terassa'a kaulâ bân ajunan. Kaulâ bân ajunan ta' osa maso' naraka, iyâ bângaghi bhâko ollè nèka pottona tal-talan. Pas Allah adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghairaha liyadzuqul adzab." Iyâ bângaghi ka naraka potton ancor angos kolè'. Tapè baddalnahum juludan ghairaha, èpaombâr kolè' ghântheng polè, marè potton pas anyar polè. Potton polè, anyar polè, potton polè. Ma' èli-bâli, liyadzuqul adzab, ma'lè sakèng èli-bâli ka orèng sè maso' naraka. Mandhâr bi' Allah ta' nyeddhinga ka naraka, hadirin. Mandhâr bi' Allah èpasalamettâ. Mandhâr bi' Allah èpabhâjhrâ'â. Sehingga kaulâ bân ajunan è dhunnya dhâddhi orèng tekka hajhât, è akhèrat maso' ka sowarghâna Allah, apolong areng-bhâreng kadhi ka'dinto polè budiyân. Allahumma kama farrahtana fi hadhihid dunya fafarrihna fil akhirah. Ya Allah, akadhiyâ mangkèn èpasenneng, èpalong-polong, èpabhunga padâ bân mangkèn nèka. Mandhâr pagghun apolong, pagghun senneng, pagghun bhunga sampè' ka akhèrat budiyân. Amin, Allahumma. Bâdâ sèttong amalan, Bu'. Bi' dân kaulâ serrèng èla-ghubâlâ è man-ka'dimman nèka. Karna mal-amalan nèka cè' ghâmpang. Nèka mal-amalan sè rè sè maos, sè rè sè ngamallaghi, bi' Kanjeng Nabi sè èjamin bhâkal maso' sowarghâ. Jhâ' endâ' amin bâca ghâllu. Mon karo ngala' nyandhek aminan sapa? Bi' kaulâ mangkèn èpadâpaè kabâlâ'â mandhâr bisa ngamallaghi, ghi. Nèka hadis sahih yang diriwayatkan Imam An-Nasa'i juga Imam At-Tabrani. Kadhi napa? Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man qara'a ayatal kursi kulla duburis shalah, lam yamna'hu min dukhulil jannati illa ayyamut." Pasèra orèng sè maca ayat kursi sakalèyan bân marè abhâjâng, bân marè abhâjâng ayat kursina èbâca sakalèyan karo, "Lam yamna'hu min dukhulil jannati illa ayyamut," maka orèng ka'dinto sè ta' maso' sowarghâ, sè lang-ngalangè ka sowarghâ nèka matè. Artèna, sampèyan sè ta' maso' sowarghâ kèng polana ghi' odi', jhâ' sakènga sèdhâ, langsung èsabâ' dâ' ka raudhatun min riyadil jinan, è alam barzah nèka la èsadhiyâi kebbhun sè èngala'aghi dâri kebbhunan sowarghâ. Amin, Allahumma. Dhâr bisa amaca, Ka', dhâr bisa amaca. Dhâr bisa ngamallaghi. Mangkana ayat kursi ini kan awwalla, "Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum." Allahu la ilaha illa hu. Nèka padâ kalabân la ilaha illallah. Sementara la ilaha illallah nèka miftahul jannah, pamokkang sowarghâ. Dhâddhi sampèyan sè maca ayat kursi bân marè abhâjâng, berarti saarè samalem sampèyan mokka' labângnga sowarghâ lèma kalè. Masa' saarè samalem èbukka' lèma kalè, pas ta' maso'a, Ka'? Ka sowarghâ. Ghulâ torot, Ka'. Wah. Pon, ter bisa ngamallaghi, malè padâ bhâjrâ. Pon, dhâddhi mon nèka ta' osa bahas, nèka la jelas salamet nèka. Sadhâjâna nga' nèka sè èbâca ghellâ' cè' bânnya'na. Dan ghulâ bhâkal nyaksè'è almarhum Haji Ansori nèka ampon salamet, bân bhâkal èpabhâjrâ, bân bhâkal èpasenneng kalabân sadhâjâ sè èmaos, kalabân sadhâjâ sadhâka sè èparèngaghi. Mandhâr kaulâ bân ajunan padâ saka'dinto bâdâna ketika sèdhâ budiyân mandhâr padâ bhâjrâ. Amin. Allahumma. Saka'dinto sè bisa èpadâpa', korang lebbi. Mayu mon korang. Korang abit. Ayo. Ghulâ ghi' ngallèya ka paragâ'ân, Bu. Kèng paragâ'ân bârâ'. Yâ, ta' la sajjhâm, Bu. Lha, mon pidato kanto bârâmpa jhâm? Bârâmpa? Tello'. 3 jhâm akandhâ kadhibi' dhiyâ. Mon 3 jhâm jhâ' ngonjhâng penceramah, ngonjhâng diesel bhâi, Bu. Maka sampè' sobbhu ta' kèra matè, kor bâdâ solar jhuwa. Mon orèng patè èbâghi toron terros-terros. Iyâ, mon sè bâbâ, sè è attas nyangghu ta' lèca', iyâ. Bân lesso maksodda. Jhâ' hahu-hahu kabin bi' ko' marèna kakè taman-toman. Terros, èko. Dâgghi' kabin terros, kèng sè ngoca' terros, rèng towa la, nah. Kaulâ toman apidato è Teramuk Bhângkalan. Madâ pidato ju'-toju' iyâ dâng panggung nè, pas bâdâ rèng lakè' entar, "Kèyaè, nèka bâdâ rèng binè' ngefan ka sampèyan. Bân malem nèko YouTube sampèyan, tok. Nyo'on èdhi afoto ollè, ghi." Konè'-konè' ko bi' kaulâ, kaulâ nyo'on tor mènta akabin, ya Allah. Apa nèko ta' omor 80. Kaulâ dhuli adu'a burung, ya Allah, cang kaulâ mèkkèr enjâ' mon la towa mè' ghi' amit, ta' la nyelekè'-nyelekè' pettè' dâ' iyâ. Yâ, mon masalah haram, pagghun haram, jhâ' bânnè mahram. Cuman makè haram kan dâ' setrum, jhâ' kabellâ tas-tas kabbhi la mon la 80. Èngkèng mon omor 18 taon, mah, iyâ, mana. Èngkèng mon omor 60 ta' langkong, yu. Ta' lar-kalèr ka masakè', ko'. On, saka'dinto, hadirin. Samoghâ bi' Allah sè èpadâpa' ghi' bhuru dhâddhiyâ tambâna pangatako', ma'lè kaulâ bân ajunan aromasa jhâ' kaulâ bân sampèyan bhâkal ngallèya ka alam sè anyama alam barzakh, bhâkal ngallèya ka alam sè anyama alam akhèrat, bhâkal ngallèya sè dhi-budhi ka sowarghâ. Mandhâr dhâddhiyâ tambâna pangatako', dhâddhiyâ lan-jhâlân bisa ibâdâ kalabân samporna, ajhâuwi kaharaman-kaharaman. Amin. Allahumma. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma taqabbal wa awsil ma talawna wa ma qara'na minal Qur'anil azim, wa ma hallalna wa ma sabbahna wa ma astaghfarna wa ma shallaina, hadiyatan wa wasilatan wa barakatan syamilah li hadrati nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa ma amilna fi hadzal makan, wa ma tasaddaqa Bapak Imam Jazuli hadiyatan wa wasilatan wa barakatan syamilah li hadrati nabiyina wa ila hadratil marhum Haji Ansori bin Martolo wa usulihima wa furu'ihima wa ahli silsilatihima wa ila jami'i man intasaba ilaihima indal kubur. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma la tahrimna ujurahum wa la taftinna ba'dahum waghfir lana wa lahum. Allahumma ij'al quburahum rawdatan min riyadil jinan wa la taj'al quburahum hufratan min hufarin niran. La tu'adzibhum wa adkhilhumul jannah ma'al anbiya. Allahumma in kanu muhsinin fazid fi hasanatihim wa in kanu musi'in fatajawaz an sayyi'atihim. Waj'al thawaba ma talawna wa ma qara'na wa ma amilna wa ma tasaddaqa sahibul hajah fikakan lahum minan niran, wa itqan lahum minan niran, wa hijaban lahum minan niran, wa sitran lahum minan niran, wa najatan lahum minan niran, wa fidaan lahum minan niran, wa salaman lahum minan niran, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad, walhamdulillahi rabbil alamin. Ya Muhaiminu ya Sallimna wal bin Nabi khairil. Walhamdulillahirabbil alamin. Nyo'on sapora sadhâjâ. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.